seul est la flamme, à pierre qu'hier. C'était autant abstrait de seul, futur, l'objet, s'essayait vers la ligne où le vœu sera chose. L'âme, aux ailes de plomb ouvertes pour le jet, aspirait à l'argile, le gris de la cause. Or seul, hanté par l'odorance du jardin, prêt à jaillir des hauts sillons de sa pensée, vit se cabrer devant son mystère, soudain, le saisissable éclat d'une flamme avancée. Ton nom, s'écria seul, feu que n'a pas conçu mon anciallissime et tranquille génie. Je ne t'ai pas pensé, tu n'es pas mon issue. Ô seul, serais-je deux dans ma vierge harmonie? Oui, je mettrai l'azur et ses ardents raisins. Je gonflerai des monts, je suerai des fleuves. Au flot, je donnerai les chênes pour voisins. Je créerai l'olivier pour les colombes neuves. Sublime apothéose offerte au devenir, sans perdre le triomphe entier de sa corolle, me voici grandiose au seuil de l'avenir, car je vais m'effeuiller avec une parole. Mais mon poème n'est encore qu'en zéro, divinement couvé par ma caresse énorme, de ses œufs, prometteurs de nombre au chaos, rien n'émana déjà dans l'arrêt d'une forme. Espace pour l'oiseau, glèbe pour les moissons, de mon front chaque chose est toujours à descendre. Les océans prochains ne sont que des frissons, les soleils imminents des tisons sous la cendre. Absolu récusant jamais le sommeil, tu n'es donc pas l'inconscient et fait d'un songe. De l'ombre vaste où se pavane mon éveil, non plus ne saurait sourdre une œuvre de mensonge. Tu t'agrippes pourtant, aux pieuvres de lueur, à même la prunelle interdite de l'être, et ma science attend sous sa tempe en sueur, le rayon divulguant ta raison d'apparaître. Hypothèse d'un corps que seul exprimera, il faut que son foyer soit géant dans le proche, pour transsuder ainsi de ce qui germera, et dès lors s'affirmer par l'éclat qui m'accroche. Je crois donc, à venir d'une réalité, que tu viens devant son l'âge des créatures, ouraganer la paix de mon éternité, afin que je m'apprête aux tempêtes futures. Vite, déchiffre-moi cette énigme de feu, qu'alimente, bizarre amas d'allégories, des fanfares, des pans, des blasphèmes à Dieu, des serments tronçonnés et des chocs de patrie. Oh, dis, spectre à rebours, la force de demain que tu fais pressentir par une telle emprise, que ma barbe si blonde a blanchi de surprise. Et la flamme lança, je suis l'orgueil humain. La première femme, à Victor Hugo. Sourire enclos en des fleurs de rosier, j'évite par le magnifique haleine. Je triomphe, avec dans le gosier, le chant joli des ailes de la plaine. Dieu, je suis toi dans un creux de la main, reflet resté de ta coquetterie, en quelque pluie ou d'un regard humain, se dumirait ton unité fleurie. Nu, alors j'avais sous l'arc vif du soleil, qui me mûrit la joue à ses lumières, et chaque tournesol gire en éveil, car je suis belle d'être la première. Mais, ô maître, pourquoi ce lâche écueil, que tu sculptas au cœur de ton chef-d'œuvre? Sur mes instincts déjà grince l'orgueil, et mes désirs se lovent en couleuvre. À l'horizon rouillé du monde vieux, je m'apparais avec la face double, et si j'offre le miel de mes grands yeux, là j'épand le poison de mon sang trouble. Durant l'épais mystère du chaos, quel dessin noir le heurtait à la tempe, et ce dessin, finalement éclos, n'est-ce pas lui cette chose qui rampe? Fis-tu la femme afin de courroucer,
l'ami captif en son argile d'homme, puisque je sens les ongles me pousser et mon œil bleu jaillir vers cette pomme. Si c'est pour une telle royauté que tu es sortie, Ève, de ta paresse, et si tu veux méchante la beauté, que ne m'as-tu supprimé la caresse? Alors, du moins, franche bouche qui mord, j'aurais servi ta sombre loi de haine, éparpillant la misère et la mort, sans éprouver jamais la moindre peine. Et, pitoyable esclave sans rachat, femelle irresponsable de ton signe, je n'eusse pas mérité le crachat des enfants nés de ma rose maligne. Le palais d'Ithaque. Au retour d'Odysseus métamorphosé en mendiant. À André Fontenay. L'éloquence des nuits clignote sur Ithaque. Un cœur d'avènement palpite dans les bois. Sur les cadences d'huile, une carène craque. Puis le sable trahit des pas vus autrefois. La reine, sur l'ivoire et l'argent de son trône, sculptée, enclose des deux agrafes d'or fin, son péplos rêvant, elle, comme une aumône, l'absent au casque vif, dont son vieux jeûne a faim. Par la guitare remplie des torrents du cratère, et le ventre doublé de ventre de brebis, les prétendants, sur les toisons des mets, par terre, ont des rires baveux, plein leur trogne rubis. En leur haleine d'ail coassent des grenouilles, et leur vie est aveugle au cœur, au doigt fatal, tandis que le brasier hérisse entre les rouilles, des armes, des cloisons, un réveil de métal. Les femmes aux bras blonds, dans l'impouvoir du mal, s'entrecueillent leurs roses aux lueurs de leurs yeux. Dans le portement clos, le paos très pâle jalonne le logos négligeable des dieux. Dehors, la main tendue aux chambranles de frêne, un soleil de vengeance accroupi dans les nuits, de ces hideurs d'emprunt, le rêve de la reine, à l'air d'un tas de paille où pourrissent des fruits. Le bouc émissaire, à Jean Richepin. Les yeux hébreux font une bague au tabernacle, où germe le pardon que marchand d'Israël. Jéhovah l'offensé songe en son habitacle, de Sittim odorant qu'ouvrageat Bézalel. Ce songe est tapissé de pourpre, d'hyacinthe, de cramoisi, des colonnettes sveltes d'or, en sont les gardiens clairs, et d'argent est leur plainte, lançant nimbe d'un lange avare le trésor. Dedans palpitent les merveilles de l'orfèvre, et puis du tisserand au rythme souverain, dehors, sur la cloison d'ingénus poils de chèvre, giclent, au soleil vif, des agrafes d'airain. Tandis qu'un jeune sec dégonfle tous les ventres, le repentir regave les cœurs à son banquet. Les tentes ont l'aspect formidable des antres. On entend y rugir les lions du regret. Chaque pêcheur fait la toilette de son âme, où des oiseaux pernicieux se sont blottis. Puis, ces oiseaux livrés à l'aquilon du blâme, ils les mandent aux pipeaux dressés dans le parvis. Ah, ces pipeaux sont les doux membres du grand prêtre, insigne parmi sa chemise en lin retors. Son âge fait pleuvoir de longs cheveux d'ancêtre, et triste enthousiasme ouragane son corps. Fraîchement émané de la cuve limpide, il attend, pur de peau telle que sont les poissons. Il attend, magistral, officiel, avide, et son sexe fané d'or sous des caleçons. Pour capter les péchés dont le peuple s'allège, son zèle s'est donné les accents d'un apôt.
Dupé, les essaims noirs s'abattent sur sa neige, et le pontife est mâchuré par ce fardeau. Ses bras ayant plongé dans des bêtes à cornes, il a l'air de brandir deux sarments enflammés, où semblent ces captifs qui, dans les geôles mornes, ont massacré leurs poings de leurs dents d'affamés. À ses côtés, mystérieux comme des grottes, les sacrificateurs ont des poses d'agneaux, sous les rochets, les baudriers et les calottes, les fleurs de leurs yeux s'effeuillent en couteau. Voici paraître un beau casse-paix de la ténèbre, le grand prêtre, étranglant le coupable gibier, en charge le dos vil d'un geste si funèbre que la bête a ridé sa face d'usurier. Les tribus alentour piochent du front la terre, la contrition fume comme un encensoir, les Lévites enfin signalent de se taire, car le pontife blanc va parler au bouc noir. Alors le vieillard massif clame selon le rite, sa tempête de cèdre et les dards de ses yeux troublent le chérubin qu'Oliab, le danite, enta sur les tapis du Mishclan précieux. Ô bête, qui, parmi le parfum le psaume, étale ton ordure digne du talon, va apporter au désert les méfaits d'un royaume qui brigue la vertu des lys de Zabulon. Israël a flétri les lois harmonieuses, dont Jéhovah, durant le frénétique jour, orna le patriarche aux cornes radieuses, sur le Sina, dans le rosier de son amour. Israël a trahi la splendide alliance que tressèrent jadis ses aïeux, celui qui promit une immarcessible confiance en leur faisant compter les raisins de la nuit. Les tribus ont fâché le père aux mains fertiles, qui, pour moudre nos chênes comme des moissons, rouilla le Nil, très blond sculpté de crocodiles, et fit de nos geôliers le festin des poissons. Qui, dans la suite, apprivoisa le désert fauve, où la manne neigeait sur les scorpions roux, et les ruisseaux, tels des cheveux d'un crâne chauve, jaillissaient joliment des stériles cailloux. C'est lui qui nous guida vers la terre promise, refusant au Jourdain le fruit de notre orteil, et la servit, ainsi qu'une ample friandise, à Josué le dextre, oiseleur du soleil. Et si l'arbre jamais ne leurre les corbeilles, les ruches on dirait de vivants coffres d'or, les vignes ont du vin plein leurs pendants d'oreilles, et les montagnes sont enceintes d'un trésor. Et si la Vierge, l'Iale et sans astuce, et l'opulent écran couvrira le mari, et si la lèpre fuit les sexes sans prépuce, et le père jamais n'eut le baiser tari. Ici tout est charmé, les berceaux et les tombes, les bras sont des rameaux, l'esprit est sans verrou, les orages sont faits par l'aile des colombes, et les bercailles ne sombrent pas au sein des loups. Toutefois, ce royaume m'a montré le cou raide, au joaillier de ces victorieux matins, au bouc puant, c'est pour jolir son âme laide que je vais te chasser par les sables lointains. Emporte-le et qui pour le chat la vaine idole, les faux serments crachés au ciel en souriant, le froment refusé devant le seuil frivole, au crabe que tendait l'aride mendiant. Emporte le blasphème et le fiel des envies, et la main qui plongea dans les sacs étrangers. Emporte le couteau des éteigneurs de vie, et les astres couchant par l'aurore outragée. Emporte les sabbats où la vie de besogne songeait au bain futur fait de cycles d'argent, et l'obstacle placé devant ce sage ivrogne des ténèbres, l'aveugle au bâton indulgent. Emporte la luxure aux gestes délétères, semant dans le chaos d'un illusoire hymen. Emporte l'équivoque et visqueux adultère, qui change en dur oiseau les pierres du chemin. Tous les crimes enfin dont le spectre consterne, un peuple naufragé dans son regret de sel, toi qui perds à jamais ton miroir de citerne, au bouc, va les servir au farouche Azazel. Après l'amer torrent de ses rudes paroles, il entre au sanctuaire endossé l'habit fier, pour reparaître au son des campanettes folles,
qui frange son mille d'un gazouillement clair. Prompt, Israël se dresse et ses lèvres d'ivoire mûrissent à la braise d'un hymne vermeil. Le grand prêtre que veille Hyacinthe de gloire splendit sur l'Hosanna comme un jeune soleil. Le pectoral aux 12 pierres précieuses, mariant les tribus en un gai firmament, tel l'éventail d'un pan aux plumes curieuses, bariole les pods d'un pur tressaillement. La tiare éparpille les raies d'une lame, où triomphe, gravé, le nom de l'Éternel. Or, de la barbe aussi noble qu'une oriflamme, ruisselle un miel clément, paisible, paternel. Dans un glaire soudain, rire froid et superbe, sur l'autel du parvis a fauché 2 béliers. Alors le peuple, absous par la sanglante gerbe, s'épanouit, les yeux pareils aux chandeliers. Et c'est vers l'azur chaste un avril d'aubépine, fervente et serrant des prestes encensoirs, et les bouches se cueillent, roses sans épines, parmi les danses qui font croire à des pressoirs. Cependant le bouc noir, en la chaîne rageuse, qui durement l'entraîne au désert sans pâtis, belle vers le bercail où sa chèvre neigeuse pleure son jeune lait sur leur vierge cabri. La Magdeleine au parfum, la capsule mendaise, la belle au front de sacre éventée par la palme, honore de sa fin l'orthodoxe Simon. L'olive et le raisin, son pressoir de dents calmes, en fait l'offrande fraîche à son divin limon. Depuis la crèche où zézaillaient les ailes blanches, les séraphins éclos parmi l'avènement, et depuis Nazareth où l'on sciait des planches, nombreux fut le voyage, aussi l'événement. Il est allé, versant la pacifique obole, en les cœurs tourmentés de la frêle maison. Il a passé, comptant la claire parabole, où se marie le grain, la plume, la toison. Genoux et bras chargés de puériles joues, maintes fois il parut un humain orangé. Les femmes de la plaine, analogues au prou, vers le salut, appareillaient vers l'étranger. Céramique des puits, jarre de Samarie, il vous enjolivait d'une phrase de ciel. Du haut de la colline, il prêchait la prairie, et ce n'était qu'épi, que bruit d'ailes, que miel. Par un geste efficace autant qu'une harangue, il raviva la perle en le chaton des cils. Les muets à la main souple comme une langue, il leur mit dans la gorge un nid plein de babil. Il conquit, moyennant le chanvre aux 1000 mailles, les joyaux savoureux qui vivent dans les eaux. Il fut le boulanger sans four et sans semaille. Il ralluma la lampe maigre des tombeaux. Tel, il eût pu florer Rémi la Galilée, où les regards l'ornaient d'un hommage de pan. Mais il n'oubliait point qu'à ses vies exilées fut pris le trépas vilain du chenapan. C'est pour cela qu'assis sur son trône qui marche, une mule docile aux prunelles de jet, il traverse la foule en jeune patriarche, émerveillant les gueux d'un espoir de palais. Il porte aux funérailles sa splendeur de cygne, afin de consommer le serment éternel. Sur un farouche monde de rameaux lui font signe, que n'a pas caressé le rabot paternel. À table, chaque bras, tel un coup de cigogne, alimente la bouche avec son bec de main. Les disciples aux traits couleur de la besogne mangent, vieillis par la poussière du chemin. Tandis que, pavoisé d'un air de fiançailles, le bel ouvre son âme, harmonieux grenier, à l'écart. Sous l'auvent de ses torves broussailles, l'Iscariote attise un œil comme un denier. Déjà se sont vidés les plats et les corbeilles, quand survient une femme au visage de phare, et dont la chevelure est un essaim d'abeilles. Simon l'amphitryon sursaille, aigre et blafard.
N'est-ce pas le scandale qui sort de son antre, à leur oblique afin de marchander aux chairs? Veuve d'abri le vestibule de son ventre, sur son épaule un vase empli de parfums chers. Lentement la publique va vers le Messie, avec tous les ramiers de l'angoisse en son sein. Les convives ont peur sous ses yeux de cassis, car elle est belle ainsi que l'on est assassin. Se fanant à genoux, elle épand la magie de son urne d'albâtre sur les pieds du bel, pendant que de l'ardente face d'élégie crèvent éperdument les réservoirs de sel. La pécheresse enfin se tord entre la pieuvre énorme des remords qui la tenaillent au sol. On dirait qu'un marteau fit tomber un chef-d'œuvre. Une âme se lamente en le gracile col. Les parfums gravissant le sentier des narines, c'est, au cerveau de tous, un prompt enchantement, qui sous la cloche taciturne des poitrines, fait se pâmer les cœurs délicieusement. Dans les crânes, des anges tissent en mirage, un spontané vallon de fenouil et de thym, avec, à son mi-temps, un timide village, symbolisant le repentir de la putain. Étrange vision de candide miracle, brebis enseignant bêlés aux loups gloutons, ventre de monstres, purs comme des tabernacles, torrents à pic, plus doux que des dos de moutons. Pâle, un corbeau recoule un vieillard de légende, une colombe en deuil ses plumes de lys. Les serpents ne sont plus que flexibles guirlandes d'oiseaux bleus aspirés par les fins de jadis. Rompus, des tournesols, orphelins de ton charme, ô Magdeleine, effarent l'herbe d'encensoir. Là-bas, près d'un tronc mort, une tombe sans larmes recèle, au lieu d'un corps, un rire et des miroirs. Alors, celui tombé du pommier de Marie, sur la paille parmi l'encens, la myrrhe et l'or, se lève, étend les mains sur la chair de féerie, et dit ces mots pareils aux pièces d'un trésor. Fille qui, suppliant le fils à barbe d'astre, a choisi pour miroir l'ongle de mon orteil, j'admire l'hirondelle éclose en ton désastre, et la honte me plaît qui t'a peinte en soleil. C'est bien de tendre ces vertèbres à la corde, ô toi qui me chaussa de suaves parfums, pour que le bleu pardon, fleur de miséricorde, étoilât le fumier de tes péchés défunts. Mon âme est maternelle ainsi qu'une patrie. Je préfère au lys un pleur de sacripant. Les regrets sont la clé bonne à ma bergerie. Je fais une brebis du loup qui se repent. Venez, tous les vaincus aux griffes du reptile, le faible sans sourire et le pauvre sans fleur. J'ouvre la mère auberge de mon évangile aux vagabonds fourbus des routes de douleur. Si pour vous seul, gens de misère ou de rapine, que sous le fouet j'irai vers le mont des rachats, ayant sur mon génie un royaume d'épines, et le long de ma peine un manteau de crachats. Les malins m'y cloueront au sycomore infâme, et le regard de fer me percera le flanc, mais de ce large trou s'envolera mon âme, et tout s'anoblira de son passage blanc. Or je veux d'ici-bas, rosier des allégresses, en humiliation devant mon front d'azur, je veux, avec les roses qui sont tes caresses, composer ta couronne d'archange futur. Car j'applaudis à la détresse non pareille, qui fait jaillir deux océans de tes grands yeux, ô fille au nom joli comme un pendant d'oreille, et dont le corps sera le diamant des cieux. Ta beauté ne pouvait sombrer dans la tempête, au tragique symbole de la charité. Cueille donc une palme au palmier de ma fête. Être belle, vois-tu, c'est de l'éternité. Souris, par le chemin léger de ton haleine, un ange s'est blotti sous ta peau de baiser. Retourne vers le peuple et dis-lui, Magdeleine, qu'une larme a suffi pour te diviniser. La chevelure en pleurs à la façon des saules, l'intruse se leva comme on sort de la mer. Un frisson subtil à fleur de ses épaules indiquait que deux ailes germaient de sa chair. Tous enfin, revenus du magique village, et se frottant les yeux comme après le sommeil,
suivirent, à genoux dans le joli sillage, la femme au cœur plus grand qu'un lever de soleil. Lazare, à Villiers de l'Isle-Adam. Au verbe de Jésus, le cadavre vagit. Le sépulcre accouchait d'une forme olivâtre, dont les cils dégrafés versaient des regards d'âtre, et la foule, béante, ainsi qu'un bœuf mugit. L'aurore courtisait les lys de Béthanie. Les bras de l'affranchi du manoir sans ventaille se prirent à tiquer en bras d'épouvantail. L'un grillon folentait la mâchoire jaunie. Lazare s'avança, d'une roideur de fer, entre son front hideux fanant les jeunes filles, et le lent bégaiement des pas à ses chevilles, tombé du ciel, on lui dit monter de l'enfer. Les arômes, qu'avec leurs larmes solennelles, sur sa peau ses deux sœurs avaient voulu verser, envahissant son odorat, faisaient danser des rides sur sa face et gicler ses prunelles. L'aquilon répandu des cèdres de l'ébal sifflait dans ses cheveux droits ainsi que des chaumes et décrochait les vers dont les têtus monomes serpentaient dans les plis poudreux du lin tombal. Une onde qui passait lui jeta la copie du corps qui l'habillait sur la terre autrefois. Il faillit crouler quand, se trouvant sous ses doigts, il eut soudain l'éclair d'une extase tarie. Puis il sembla traquer un gibier qui jadis devait être sa joie. Il tâta sa mémoire, mais aucun lait ne vint de la mamelle noire. Dans ces sables humains sombraient les oasis. Du clocher de son crâne il supplia les cloches, mais vain fut son souhait d'une obole d'airain, de ce n'est qu'à ses yeux, comme sur un terrain. Ses longs doigts sarmenteux cognaient tels que des pioches. La splendeur secouée aux branches du savoir, son air d'apothéose et ses tapis d'étoiles, les arcanes d'en haut sucés jusqu'aux moelles, qui donc put annuler cela d'un éteignoir? Trahissant la promesse du jeune évangile, quel triangle lugubre sur un tronc maudit, décollé ton génie, au Lazare interdit, sur le réveil mystérieux de ton argile. Enfin, qui t'a précipité du bonheur bleu, l'esprit encore empli de suprême délire, loin des anges cueillant les diamants des lyres, alentour de la barbe admirable de Dieu. Un coq scanda son rhume au sortir d'une étable. Cette flèche de chant creva le songe épais du revenant, sinistre en son drap de décès, qui sur le bourg fit choir un œil épouvantable. Adossé contre un mur qui buvait des lézards, il vit au loin grouiller les sordides spectacles, des vices, commensaux des humains habitacles, cauchemars provoquant sous l'astre de leurs phares. Il vit les dents du fait dans le fruit des épaules, les lanières zébrant les torses plébéiens, le noir cafard sur les socles pharisiens, d'écarlate gibet en panachant les geôles. Il vit des cœurs vidés par les pieuvres du dol, la loise violant la brebis au passage, l'oiseau de liberté plumé dans une cage, le devoir aux égouts drainés par le licol. Il vit se balancer des moissons de ciguë, une ruche géante où s'étageait du fiel, des crachats ripostés au dictame du ciel, et sur l'espoir fenin s'affoler des massues. Son regard, terrassé par les raies du soleil, s'agriffa sur son être et s'embruma de larmes. Ses veines, gargouillant, l'inondaient de vacarme, une bague de verre l'enserrait à l'orteil. Soudain, il eut le cri du rêveur qui se pique. À la réalité, farouche, il s'ébranla. Le sueur gonflé dans l'espace hurla. De la bave frangea sa bouche épileptique. Ramassant des cailloux d'un geste de larron. « Qui donc m'a réveillé ?» rugit-il à la foule. C'est ce jeune homme, dont la chevelure coule en flot nazaréen, qui va vers le cédron.
dit un pâtre. À ces mots, Lazare à l'âme douce, que Marthe et que Marie avaient d'adieu lavé, fonça, lourd des vengeurs dont il s'était pavé, dans la sente où coulait la chevelure rousse. Fit des pas de velours à l'instar des intrus, à son bras insuffla la rage qui lapide, ainsi qu'un chat s'arca d'une courbe rapide, brandit à les cailloux et reconnut Jésus. Le désert s'oubliait dans l'urne des margelles, la palombe ramait par les ors du matin, les coteaux d'Éphraïm bêlaient dans le lointain, un paradis montait défiante de gazelles. Alors, incendié de son rôle, couvert des yeux du divin maître, à travers 1000 lèvres, chantant gloire, Lazare alla, noble et sans fièvre, vers ses sœurs qui riaient près du sépulcre ouvert. Golgotha, à l'abbé Laurent Chaillon. Le ciel enténébré de ses plus tristes hardes s'accroupit sur le drame universel du pic. Le violent triangle de l'arme des gardes allèrent au bout du bois d'une langue d'aspic. Parmi des clous, entre deux loups à face humaine, pantelant ainsi qu'un quartier de venaison, agonise l'agneau déchiré par la haine, celui-là qui donnait son âme et sa maison. Jésus bâle un pardon suprême en la tempête, où ses os tracassés crissent comme un essieu, cependant que le sang qui pleure de sa tête en perle de corail sa souffrance de Dieu. Dans le ravin, Judas, crapaud drapé de toile, balance ses remords sous un arbre indulgent, et l'on dit que là-haut sont mortes les étoiles, pour ne plus ressembler à des pièces d'argent.